Hello viewers khan, aji moikhan ekta video ke sai kena learn kuri lobo. Gilas ase, bika gorom dhalishe, tai niche bhangi jaishe. Kiman jon ke etu nisina incident ase, kun ke happen ase, moi kiba enaka happen kura ase koina comments kuribi. Moikhan ekta aji para learn kuribo, aro duibar enaka nabhangai dibo. Moi laga video ke sai dia piche te gilas kiman jon laga bhangaishe, risk moi lobo, etu 100%. Hoile bi girai kena aro ki ki mari kena bhangaishe koile etu tu risk nalobo. Pani jui pore gorom kuribi. Ekta ekta bhal para aste aste rakhibi. Gorom pani ke dhali dia piche te, pani phuta piche te 30 minutes and 1 hours etu majo te pani thik gorom phuta piche te ek piece ek piece olop ulai kena thanda kuribole dibi. Etu piche te ulai kena bhal para arrange kurina rakhi dibi. Etu piche te gorom pani dhali kena, thanda pani dhali kena use kurile eku meaning nahobo. Bhat sabji ekla boil kura nohoi aro pakai dia nohoi. Gilas bi gorom pani para pakai dia. Etu apni khan opor te jani thaka khan karne remind kuri ase. Najana khan ke moi etu video tu banai kena janai dia ase. Kiman jon etu ke sai kena biswas kuri na enaka banabo, tai khan karne last bhal ase. Aro biswas nai kurina nabana khan karne tu enakai bhangai thakibi. See you next video. God bless you all. Bye bye.